Transforma tu futuro con tus propias manos. ¿Te imaginas ganar dinero arreglando lo que todos usan a diario? Aprende a reparar celulares, smartphones y tabletas y conviértete en el técnico que todos necesitan. Aquí, en el Politécnico Industrial Nueva Colombia, donde aprenderás funciones como ajustar, alinear, reemplazar teléfonos celulares, smartphones y tabletas siguiendo las instrucciones de los manuales técnicos y utilizando herramientas eléctricas y manuales, diagnosticar, elaborar presupuesto de trabajos a realizar, inspeccionar y probar teléfonos celulares. Todo en nuestro curso, donde te otorgaremos un certificado de aptitud ocupacional como técnico laboral por competencias en mantenimiento y reparación de smartphones, celulares y tabletas. No lo dudes más y aprovecha el tiempo e inscríbete en el curso que hace desarrollar tus habilidades y elevarlas al más grande potencial, aquí en el Politécnico Industrial Nueva Colombia.